Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV nomobasonda ase rituko ritang'ani ri'omotienyi o gatano na gatato omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na gatano na rimo nokwegena kwane buna gwachakire omotienyi oyo iga o gatano na gatato ase enchera ere endonge kegima naboigo nogendererete kobwatia meroberi yonsi ime y'Ensoko TV oboroso bw'omogusii korwa chinsa ikomi na ibere chi'ekemambia goikera bono iga naende chiaragera isano na ibere chia bono mobaso chia Afrika ya Moocha engaki y'okoyanyora amaya ase enchera y'obweng'e buna abere gakwariganigwa eri kwenekia Buna naye nkwemanyore amange agendererete okorekana ayaetire nabo iga ayarachie kobwatia ase rituko eriga ria rero rie Jumamosi. Tosange ase obwamo goetera ase enchera y'omotandao bw'ekerero ase ensemo ya YouTube Ensoko TV namba y'omowasiliano konya goetera ense abwo igochaka gotoma eujumbe yago enyinge gochakera bono goika omoerio eriane Ishmael Mogere. Ase omochakano omobaso wa bono, egati y'abasae korwa ase orogongo rwa Gusii abwo bagosiira obomo bw'eserekari nigo besokire na komoa okoboko omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simba Arati oyio boigo ore omokonyi bw'omorai bw'ekiama kia ODM ase ogochia koba omokonyi bw'omorai bw'ense Ase obochori bore bosio bwe chilifu ibere emerongo ebere gatano na kabere, bakoragwa nomonyakerogo bw'abasae ase ekiama kia ODM korwa ase ekaunti ya Nyamira Bifon Magare nigo baenekire buna ase egeka egetambe nigo omogusii abekirwe gose abeire gakoamereria eserekari ekio kiairere ogotanyora amagenderero ase bono aenekirie omogabana Arati nere omorwanereri oisaine koegwa ribaga erio. Tunataka power. ODM tunataka power. Ase amarieta anche nkorokwa Beavon Magare, inche omonyakerogo bw'abasae baria bagosapotia ekeombe gia Broad Based, naende inche omonyakerogo bw'ekiama kia ODM ase orosagi rwa Nyamira. Rero twaumerana igaa abasae bare delegates b'ekiama kia ODM na abande bare supporters ba Broad Based Government, ase okoborania ng'a itorochi buna abanto abake naende ng'a itorochi buna egesaku ki'omogusii. Ase rituko ria rero twanyarire korigereria na korora ng'a intwe buna egesaku ki'omogusii, omonogeri oito omosike Paul Simba Arati, nere totagete kosuguma motwe ase omwaka o 2027 ase ekeminano keria gi'okogamba na etimu ya Broad Based, na intwe tonyore omo Deputy President omotang'ani korwa ase ense yaito ya Gusii okorokwa omosike Paul Simba Arati bakobwatana ne President oito William Samoei Ruto. Namba ibere, twaumeranera aa na koborania ng'a eki togochaka esabari y'ogotaara ense engima, Kenya engima, korwa iga ase ensinyo ya Gusii, na koboria abanto baito ng'a ekiama kia ODM ekebwate okobwatesigwa okonene ase ebiama ebi, nonya nekero twakora polls, ekiama kia ODM nakio egetang'ani gekobwatigwa na ekiama kia UDA, ebiama binde biamanye kobwatigwa chimaya. Intwe buna omogusii ase engaki ya 2027 naende engaki ende ntori gochia koba ase opposition. Twabeire opposition ase engaki entambe, abanto bande baye gochia para, Abanto bande bagoserigwa chisukuru, abana babo banyora obogima obuya. Intwe kera engaki twanya kobwatia abarai baito, batoire ase ensemo ya opposition. Omosike omogaka wa party leader yaito okabeire oo the late Raila Odinga, ekero are gotimoka agatotiga ase etimu ya broad based. Na intwe buna egesaku kia omogusii, ase engaki ende ntotageti kororekana ng'a intwe kera engaki abanto bakobagana ebinto, Babagana bakora, bamanya gocha seito abanto batwokera chinkobi, batotebia ng'a toganye engaki neche buna intwe togosoa ase eserikari. Ase eng'encho totagete konyora amagoso ayio naende atonyore ase engaki ende, twasabire egesaku kia omogusii gionsi pi, abagusii bonsi mpaka baria babwate endamwamu mpaka abarogi, twasabire babwatesie omosike Paul Simba Arati gagoikaransa ase emesa eria yokogamba ekiama gia ODM gekogamba na ekiama kia UDA, tonyore hamsini hamsini ya eserikari. Ase ensemo ende, abarai na ababwatani b'eserekari ya Kenya Kwanza nigo bagenderire nenchiri y'ogosira eserekari engaki bairire etaro yabo ime y'ensemo y'ebunge ya Kitutu Masaaba ekaunti ya Nyamira. Bakorogwa na Faruku Kibet nigo barure okoboria gochia ase enyomba y'omogusii gosira omorai gose gosira oborai bw'amagenderero okobwateranigwa ase eserekari ase baenekire buna obomo negento ki'eng'encho kerache koreta amagenderero ase orogongo rwa Gusii. Yeye ni Mkenya sawa, sio? Sisi tunamwambia wakabila wazoee kuwa Wakenya, wazoee kuja Nyamira, wazoee wakuje Kisii. Ile kitu hatutaki, hatutaki ukabila ya macho wazi. Hatutaki yule mtu mkabila alifukuzwa bunge atembee akisurura. Tumemwachia kazi moja tu, aishi huko kwa nyororo. Mnasikia? Aishi nyororo. Mimi nasikia watu wanasema Wamunyoro, hakuna kitu kama Wamunyoro, anaitwa kwa nyororo. Ashindwe ama asishindwe? Mkabila ambaye hajui kutunza Wakenya, hata hajui kununulia wamama kitu kidogo. Wewe Jerusha, tukimaliza harambee hii wamama anza na wao. Najua wamama ukimpatia kitu itafika nyumbani. Kama wewe ni kiongozi ambaye anataka kutumia vijana wetu vibaya, ilani tayari tushatoa. We will follow the law and also for our young people, tusikubali tutumiwe vibaya na viongozi ama wanasiasa. Kama kuna kiongozi ambaye haumpendi ama haumtaki, kaa kando na mikutano zake. Kama kuna ule unampenda, we enda hapo. Kama umefurahi utamshangilia, mwishowe unarudi nyumbani. Na viongozi wa serikali haswa kuanzia county commissioner na timu yake yote, nataka tufanye kwa ukaribu nao, tupatie hao viongozi kazi rahisi, tupatie maofisa wetu wa polisi kazi rahisi. Watu wa Central wako na maji, wako na barabara, wako na mahospitali, wao wataki maendeleo. Watu wa Kisii tunataka maendeleo, watu wa Nyamira tunataka na maendeleo, na mtu wako na maendeleo anaitwa nani? Na sisi tumesimama na rais kwa sababu hakuna mwingine tumeona mwenye ako na uwezo ya kumwondoa kwa kiti, kwa sababu yeye amekuwa akifanya maendeleo na kuhakikisha amebadilisha Nyamira, Kisii na Kenya mzima. Kwa hivyo ninawaomba watu wetu kutoka sehemu ya Gusii tushikane, sisi sote tunataka maendeleo. Serikali nigegenderete kwenekia buna ase nkobwateranere na bunge la mwananchi korwa ase county chionsi emerongo ene na isano na ibere eri gotwara chinkwana eri kwenekia buna eriogi ria omokenya nkoigwekana rire buna ebwenerete. Omoriki omonene ase wizara ya oborendi bwa Raymond Omolo gakwenekia aywo korwa ase county ya Nairobi nigaenekire buna abasae tibari gochia gotigwa magega korende nigo barachikoendera kobwateranigwa ase emeroberi yonsi ya serikali ya Kenya Kwanza. Kama mwenye anafanya na Mheshimiwa Ruto kama katibu wa mambo ya usalama, mumerahisisha kazi yangu because I'm able to get feedback through my national government administration officers. Kuna wakati wanawatembelea na kuna wakati pia mnawatembelea chiefs, ma assistant chiefs, wazee wa mtaa, ma ACCs, ma DCCs, county commissioner, regional commissioner, our police officers, county commander, wanawatambua sana. Na mara nyingi wakati mnakuwa na uchaguzi, huwa tunahakikisha tumeweka usalama ya kutosha. So don't be apologetic about the work you do. And that is why part of the meeting today is to see how we can work together. Sindio? So that as we let the rest of the country know what government is doing, but particularly for our young people, Bunge la Wananchi has taken the lead. And it's because of the realization that as you engage, mmerealize kuna gap, si ndio? Yes. Kuna vitu nyingi serikali inafanya, lakini unapata kuna watu wengine hawajui ama hawatambui ama hawafahamu hii ndio mambo ama ndio vitu serikali inafanya. So mimi niko na furaha and I'm ready to walk with you all the way. Siwe bachori abanene bwo mwaka ogocha omorai bwe kiama kia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka igateirwe buna atari gochia konyegera nonya ng'ake korwa ase ense emekwamerera serikali gose gweswanania ne serikali ya Kenya Kwanza buna abarai bande babeire bagokora nabo igo bakorire. Musyoka nigo boigo amochire serikali erituko ase amang'ana abwatikaine na oboiti obokurumi na ayande amange buna akwerera ase obwagari. I remember in Chumvi I said in 2002, mimi sitingiziki. My word was my bond. As it was in 2002, so it shall remain into the next phase of this country's political economic development, so that we can end up with a nation we call a proud nation. a Kenya we can all feel we belong. William Ruto ni mjanja kweli. Eh, ataka kunasa kila mtu hapo. Amenasa Mudavadi, amenasa Weta, mimi sitanaswa. There is a bill already in the Senate, Mheshimiwa Senator Kavindu. Already, there's a bill proposing to do away with that. So this and this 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 particular chairman Ethcon, who is a neighbor to West Pokot, okay, is from Turukana, and I tell you the story of Turukana. Is, after visited Pokot, you should have proceeded to, to Turukana, but that's okay. You're going everywhere. He doesn't know that he can be overruled by this, the Senate, of course, from there it must go to the National Assembly. We have no time to carry out. If it was not before these men and women of God, I would have used some unparliamentary language, like shenanigans. All right? We do not have that time. A country is now gearing itself to now birth what the young people did with their lives. They said we must have a country that is run transparently, that is rid of corruption. Because all of what we are seeing in this country, in many parts of the, of the continent, is government that takes control, and then it is eating time. Now that's one of the reasons. That's when we're rescuing it as Wiper Patriotic Front. We've come up with that clarion call of Ukombozi. Ukombozi ni rescue. Ukombozi ni occupation for good governance in this country. So I wanted to say that and to say there's no time for national conversation. We had that national dialogue, but the next dialogue must surely Erigosikia ensi ya Kenya guchekerengo kia igoro eserikali nigo yaburige kuigeka mono ase chisemi ase okurwa chisemi chia bosa na ase ekerengo kebwenerete koreng'ana na omokonyi bwa omogabera bwa ekaunti ya Machakos Francis Mwangangi nigaerire buna ekerengo kiebange serikali egosangereria niga isaine kwenana chisemi chia bosa ime yense. The only place as a county and as a country we can invest in is in education. Hawa watoto hakuna mmoja anapaswa kwenda nyumbani because of lack of school fees. And I think tukiangalia na wale wasomi wote mko mbele yangu and the level of taxation regime in Kenya today, I think education should be free so that we can embrace quality education. Lakini sijui maaskofu wetu watoto guide tunataka kuanzia juu free juu. Sasa si tuanzie huku chini. A tree climber begins from the bottom. Ndio tukuwe na basic free quality education. Tukuje hapa primary ikuwe free, totally free but quality. Tusonge juu secondary, junior secondary ikuwe free, senior secondary ikuwe free, halafu tuende huko juu, si ndio? That is what Bishop Mongella has called transformation. Na nimesema haya kwa sababu amesema maombi yake ni aone county government Machakos ina transform, haone serikali ina transform. Why don't we invest in education in a very good way so that at least we have a country that is fully transformed. Obokoreria ase county ya Machakos nigo bogenderete kore marigwa ose kore mara no bong'ora kwenekiwa kubwatikana ni bunge ya county ya Machakos gotaitie budget yo mwaka bwe chilufu ibere mirongo ibere gatano na rimwe mirongo ibere gatano na kabere wetera ekio niga abakori emirimo baereire guchia gochaka omogiro bwokorwa obokoreri goika ebunge ya county yaetirie ebudget eyo. We want to serve a notice actually of an intending procession, which we intend to do it on Monday. Clearly, we are tired as employees and things must work. We will be mobilizing our employees across this county, and we are the union. It will take us less than 12 hours to mobilize. We will mobilize for sure. And we will take our members there to the county assembly. We are tired. We need our things to go. We cannot have a situation where everything is a standstill because people want to play politics. We will not accept It's unless you want to close this county assembly. And by the way, unless we want to close this, we want to close this county. We will not accept and will be very, very firm on whichever side of the government that intends to frustrate our efforts as employees of this county government. Monday for and our employees, Monday is a public holiday in Machakos. And by the way, we are occupying that assembly. It's not far from us here. We are occupying it and by the way, we will mobilize and we will be there. Kwa hivyo sisi Monday hatufanye kazi. Sisi tunaenda tuna, tunaingia hapa kimbi- assembly kimbi Monday. tuende mtuwekee ni- pa- tupitisheni budget. Just give us the budget. We'll be good to go. But without that one, we cannot work without salaries for sure. We can't. We will not. Services must run. Leo ni 30th. We demand salaries by the by first. We are employed. Yes. So on that, we will be there. Sisi hatutaki mambo nyingi sana. We will be there. They pass the budget. Wasipopass the budget, watatupatia nini salaries for sure. Hakuna mambo nyingi. Yeah. Tuko na hasira sana kama viongozi sababu ya bajeti yenye iko pale bunge, na hatutaongea mengi. Njia ya amani ikikataa, tunajua, unajua kazi yetu kulingana na sheria tunatumia shall, si tafadhali. Monday tutakuwa pale, tuende tukaongee ile lugha wabunge wanasikia. Tutakuja pale tukiwa very peaceful, tukuje tukiwa na amani tena kabisa, tukuje pale tukae mpaka tupate haki yetu. Na tuna huzuni sana, sijui mnana- mnalalaje, mnapata usingizi mkijua kuna mgonjwa pale ako na kansa. Kama ni SHA itakuja isimame, kama ni kutibiwa hospitalini, kama ni, ni medical cover itakuja isimame. Kweli mnapata usingizi? Ama nyinyi, unajua nyinyi mko na pesa, nyinyi mko sawa eh? Kama ni pesa mko nazo, nyinyi hamna shida. Kama ukiwa mkiwa wagonjwa mtakimbia Mata, si tutakimbililia nani? Sisi hatuwabembelezi. Gwikeraga bwa omwanchi omorigereria no tugwikera omwerio bwa amaiya ase enchera ya obweng'e chinsa isano na ibere chia bono babaso chia Africa ya mocha korende ense eyemo ne chinsa isato nochikoyanyora ase enchera ya obwekeranu engaki Clinton Ondigi arache koyaretera ase oboime buragenderete kwariganiwa ase omobaso obono gendera kobwatia emeroberi ende yatigaire ase rituko rigima tumerane rituko ria Jumatatu Nyasaye karatwanchire baria baenekia amariogi ne chibichango gochera are ase enchera ere endonge ng'amo na Toldi naboigo ase ensemo yende Frank Momanyeriane Ishmael Mogere mobaso omuya.